คนไทย ก็ทำให้ผู้ที่น้อมนำมาปฏิบัติ มีภูมิคุ้มกันและไม่เกิดความเสียหาย พระปฐมบรมราชโองการของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงห่วงใยราษฎร์เสมอ สถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวกระโดด โจรออนไลน์ก็ก้าวตามมาติดๆ สื่อออนไลน์เปรียบเสมือนแหล่งข้อมูลชั้นดีของโจรออนไลน์ เราควรใช้สื่อออนไลน์ด้วยความระมัดระวัง และป้องกันตัวเองจากโจรออนไลน์ ด้วยคาถาสามอย่า หนึ่ง อย่าโหลดแอปจากแหล่งอื่นๆ ที่ไม่ใช่ App Store หรือ Play Store สอง อย่าแอดไลน์คนที่ไม่รู้จัก หรืออ้างเป็นเจ้าหน้าที่ หรือหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากรัฐหรือเอกชน และสาม อย่าสแกนใบหน้า หรือให้ข้อมูลส่วนตัวในแอปที่ไม่รู้จักเด็ดขาด ที่สำคัญควรท่องให้ขึ้นใจว่า ธนาคารจะไม่แนบลิงก์ทุกประเภทผ่าน SMS และอีเมล รวมทั้งไม่ส่งลิงก์ขอข้อมูลสำคัญผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย ยกเว้นกรณีลูกค้าร้องขอด้วยตัวเองเท่านั้น ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ ปี้ล่าเจ้า หยุดยาวปี๋นี้ปี้ปิ๊กบ้านก่อ ปิ๊กก้า กึ๊ดเติงหาตี้บ้าน บ่ได้ปิ๊กมาหลายปี๋แล้ว ใค่ไปกอดป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยแล้ว โอ้ ดีใจ๋ขนาดเลย มาตางเส้นใดน่ะ รถนักขนาด ก่ำลังผ่อเส้นตาง GPS อยู่เนี่ย มันซอบปาหลง ว่าจะเลือกเส้นตางหลัก แล้วก็ผ่อเส้นตางเลี่ยงตี้มันมีจุดบริก๋านประชาชนต่างๆ แล้วเอารถไปเช็คแล้วยังเจ้า เรียบร้อยแล้ว ตึงน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก น้ำมันเกียร์ ผ้าเบรก ลมยาง ไฟรถ พร้อมขนาด จะฟั่งปิ๊กพูกเมื่อเจ๊าเลย แต่ว่าแลงเนี่ย ตี้เยียะก๋านจะปาไปเลี้ยง ว่าจะไปแดนส่งต๊ายเนี่ยน้อย โอ้ บ่ได้เน่อ เกียมรถพร้อม คนขับก็ต้องพร้อมตวย นอนน้อยหลับใน เดี๋ยวรถปุ้งเข้าข้างตาง ได้ไปโฮงบาลแตนนะ เออ แต่อั้นบ่ไปละ เดี๋ยวเช็คเส้นตางเสร็จ ปี้จะไปนอนละ ปิ๊กบ้านปลอดภัยเน่อปี้ เดินทางปลอดภัย ใส่ใจกฎจราจร ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ cheuˬ leh te leh hpehꞈ g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yoˬ. A shu yawˇ ve yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te leh awˬ teˇ geh kanˉ hpoˆ te laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te chehˇ ve, uiˍ ve i ve maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le htawˇ kaꞈ a yiˉ uiˍ ve hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te yaꞈ yaꞈ maˇ te a laˇ ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hpehꞈ leh awˬ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ pfuhˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a suh teˇ geh hk'a dehꞈ g'a ga te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ piˆ chi hk'e hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve, peuˬ laˇ ve 13 nyi, 3 ha pa, maˆ 10 ha pa, 2514 hk'awꞈ htaˇ, mvuhˇ awˬ วิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ca geuˆ-e htaˇ, htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ yaˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ chi lehˬ, Laˇ huˍ hkawˇ tawˇ kuiˬ awˬ ti จังหวัด teˇ nyi, AM naˍ baꞈ 1476 kilohertz. Teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw hpawˇ awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ, leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ hk'e taˍ leh 9 naˍ riˍ hkawˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ chehˇ ve leh, ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ chehˇ shawˍ naˍ nawˬ hk'a bon meh ve yoˬ. aˬ miˍ taˇ tuˉ taˇ tuˉ k'o maˇ na, awˬ chi aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jeꞈ mui duꞈ ehˉ teˇ hpaˍ tawˆ la leh, awˬ chi ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la leh, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shuˉ k'ai ve yoˬ. Aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hehˆ puiˉ hehˆ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la mvuh la maˇ g'a leh, guˇ chuˆ guˇ hkehˆ te k'o, hehˆ puiˉ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu guˉ piˇ hk'aw lo hpu loꞈ la cawˇ kaꞈ k'awꞈ yawˇ k'ai ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ te hk'aˇ teˇ hpaˍ piˍ pa ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ mehˍ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a ve hpawˇ maˇ la leh, yehˇ ve hpawˇ yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui te mi heh hk'aw lo caꞈ hk'awˇ tu maˇ k'oˆ, saˍ maˇ hk'awˇ tu teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, aˬ miˍ taˇ tuˉ baˬ loˬ mehˍ. Teˇ pawˆ tiˉ heh mehˇ htaˇ, te mi mehˇ htaˇ law k'o, teˇ pawˆ tiˉ mehˇ keu piˇ a law k'o, daꞈ jaˇ ve puiˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Leh aˉ k'aˉ tcuh suhˆ hpaˍ hawˆ hpaꞈ piˍ ce k'a ce la taˍ ve law k'o, hteˇ sa ba maˇ k'oˆ, awˬ pa taw geh awˬ ca taˆ keu piˇ. Ngaˬ hui aˬ miˍ taˇ tuˉ baˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh chi hk'e te ga daꞈ ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ aˉ k'aˉ tcuh gawˬ daꞈ ve mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ g'a g'awˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi pa ve law k'o, teˇ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ gawˬ daꞈ kehˬ daꞈ ve mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaˉ g'a g'awˬ leh, maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Miˬ yaˇ hui caˇ bvuhˆ tuˬ pon, yehˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ shawˍ le, hpeuꞈ shawˉ hpeuꞈ le ngaˬ kanˉ htaꞈ coˇ caˇ te ve, shu jehˇ yaˇ maˇ g'a jehˇ le, shu caˇ yaˇ maˇ g'a caˇ ve htawˇ cawˬ ve yoˬ. Miˬ yaˇ hui mehˆ hpfuhˇ ehˍ htaꞈ dawˇ mawˬ dawˇ mawˬ taˍ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hkanˍ yuˬ taˍ ve, awˬ chawˇ awˬ paˍ htaꞈ mawˬ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ kuiˬ tawˆ ve, nyi ma a loˍ g'aꞈ ve maˇ cawˬ ve chi htawˇ, shu caˇ shu kuiˬ tawˆ k'ai kuiˬ, ngaˬ teˇ g'aˇ paˍ ha ve, yehˬ k'a htaꞈ chiˇ baˬ taˍ gaˇ leh, te ve taˍ ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ hkawˇ yuˬ leh, ngaˬ hui yehˬ k'a hpaꞈ tuˬ pon, te laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ a yeˇ taˍ leh, ngaˬ awˬ hk'oˆ maˇ yawˇ g'a leh, yehˬ k'a htaꞈ te luˬ k'ai g'a ve cawˬ k'o, ngaˬ awˬ hk'oˆ na g'a laˇ leh, te yaꞈ puiˉ ve venˇbaˆ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ cawˬ tcuh. Awˬ chawˇ awˬ paˍ htaꞈ mawˬ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ kuiˬ tawˆ ve, nyi ma a loˍ g'aꞈ ve maˇ cawˬ ve chi htawˇ, shu caˇ shu kuiˬ tawˆ k'ai kuiˬ, ngaˬ teˇ g'aˇ paˍ ha ve, yehˬ k'a htaꞈ chiˇ baˬ taˍ gaˇ leh, te ve taˍ ve maˇ heˆ. Awˬ chawˇ awˬ paˍ htaꞈ mawˬ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ kuiˬ tawˆ ve, nyi ma a loˍ g'aꞈ ve maˇ cawˬ ve chi htawˇ, shu caˇ shu kuiˬ tawˆ k'ai kuiˬ, ngaˬ teˇ g'aˇ paˍ ha ve, yehˬ k'a htaꞈ chiˇ baˬ taˍ gaˇ leh, te ve taˍ heˆ maˇ heˆ. Awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, awˬ cawˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ ha pa, Iˉhpriˍ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 20 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, yawˬ nyi hpehꞈ leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Teˇ nyi le le, mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ taˍ leh awˬ shaˍ g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw 12 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ วิทยุ radio AM 1536 kilohertz teˇ laiˉ hpawˇ, peuˬ taˉ leh kaꞈ Facebook fan page สวท เชียงใหม่ AM 1476 hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpaw na leh teˇ geh neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui yehˬ k'a cawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ luˇ piˇ mehˍ. Neˉ hui ve yehˬ k'a lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ aꞈ kehˉ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le, yehˬ k'a k'oˆ ve lehˬ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu naˍ baꞈ teˇ lehˬ yehˬ k'a htaꞈ awˬ yanˇ g'a piˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ puiˉ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ kuiˬ awˬ ti maˇ k'oˆ le, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ la ve ceˇ nyi ma sha laˇ k'o, uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ kanˉ te ve le nyi ma sha laˇ k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o, yehˬ k'a hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ g'a tuˬ ve chi lehˬ, awˬ yanˇ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ te daꞈ leh, na g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ. Maˇ awˬ ve lehˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve le, maˇ awˬ ve lehˬ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ, awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, neˉ hui yehˬ k'a chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yehˬ k'a cawˬ peuˬ ve law k'o, yehˬ k'a htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh leh, a shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. G'aˆ hpu bvuhˬ mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ. Awˬ te caˇ yehˬ ehˉ awˬ hk'aw lo gaˇ laˆ gaˇ laˆ kanˉ maˇ chehˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˇ la k'o, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ e teˇ naꞈ g'a tu ve law. Oˇ htaˇ k'o, hpuˉ ehˍ nuˇ ehˍ haꞈ lu diˬ ve ngaˬ e meh, mvuhˇ cha k'aw meh leh mawˇ la-oˬ law. Kuiˬ nyi naˍ paˆ shu shu kaꞈ g'aˇ ga lehꞈ chehˇ ve ngaˬ e law. Liꞈ maˇ shiˍ htawˇ, cuˇ yiˍ cawˬ maˇ jaˇ ve ngaˬ e yoˬ. Shehˍ k'aw hkui yaˇ gaˬ-oˬ kaꞈ, aˬ miˍ tuˉ suh leh, haꞈ ve awˬ e ve laꞈ sheh g'aˇ maˇ jehˇ sheˍ. Haꞈ ve yaˇ awˬ pon shu law vaˇ law maˇ shuˍ la ve htaꞈ hkiˉ leh, cuˇ caˇ ve awˬ e ve laꞈ sheh yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw chiˆ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ yiˍ mvuhˇ cha maˇ fuiˍ. Haꞈ ve awˬ e ve laꞈ sheh cuˇ caˇ chehˇ sheˍ. G'aˇ i dawˇ teuꞈ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ sheh yuˬ laˇ ve, haꞈ pehnˇ biˇ ve laꞈ sheh, awˬ e ve laꞈ sheh yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ tehˆ tuˬ maˇ cawˬ. Daꞈ ve awˬ e ve laꞈ sheh tiˉ ceh, miˬguiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ. Awˬ e teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh, aˉ yuˬ piˍ nawˬ iˉ la ve laꞈ sheh, miˬguiˬ htaꞈ awˬ kiˇ shawˍ ve laꞈ sheh yoˬ. Ngaˬ e-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. caˉ leh ngaˬ hui teˇ law k'awꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaweh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˬ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ hkuˇ baˆ suh ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ nga-e ve ceˇ. Iˉ kaˆ lehˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi le le kaꞈ iˉ kaˆ maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htaꞈ yehˇ leh kanˉ te k'ai g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ maˇ yaꞈ mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha tcuhˆ leh haw jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o maˇ oˬ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ iˉ kaˆ loˍ ve le haw laˇ k'o, iˉ kaˆ loˍ ve le iˉ kaˆ dawˬ a k'o haw ve kaꞈ a tcuhˉ hkeh la ve, maˇ heˆ kaꞈ iˉ kaˆ suhˉ hk'e jaˇ mehˍ le haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw iˉ kaˆ le dawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kehˬ ve iˉ kaˆ maˇ heˆ mehˍ le, iˉ shiˍ g'uiˬ teˇ hpaˍ dawˬ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ iˉ kaˆ feuˆ kehˬ ve iˉ kaˆ ธรรมดา law k'o tcuhˉ caꞈ maˇ ceuꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to awˬ tehˬ tehˬ law k'o le, iˉ kaˆ tehꞈ ma iˉ kaˆ loˍ ve ceˇ le. Chaweh ve iˉ shiˍ g'uiˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ hui leh iˉ shiˍ g'uiˬ chaweh ve teˇ hpaˍ dawˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui dawˬ keu taˍ ve iˉ shiˍ g'uiˬ chawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, kuiˬ vaˇ mui chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo loꞈ la taˍ ve kuiˬ vaˇ mui chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ chu k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o awˬ suhˍ caˆ awˬ hk'aw lo awˬ chu k'awꞈ nehˉ ve naˉ le, chi hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ caˆ k'ai k'ai laˬ laˬ maˇ g'a laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to teˇ hkuˇ baˆ suh ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui iˉ kaˆ kehˬ lehˬ ve teˇ hpaˍ maˇ chaweh dawˬ cawˇ ve ceˇ mehˍ le, iˉ shiˍ g'uiˬ kuiˬ vaˇ mui paw ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ le, kehˬ lehˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ maˇ chaweh dawˬ cawˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui kehˬ lehˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ dawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, daꞈ ve hpawˇ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e cawˬ ve teˇ geh na nyi sheˍ mehˍ. Teˇ le iˉ kaˆ kehˬ ve dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ hpiˆ liꞈ tehˆ le k'ai ve ceˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw hk'aˇ le, awˬ to hk'aw lo ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te g'a ve ceˇ. Nyiˇ le mvuhˇ shawˉ naˍ tu la htaˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ ve law k'o, neˇ hui uˉ nawꞈ nehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon le, zuhꞈ maˇ bvuhˆ a ve, zuhꞈ muiˉ k'a tu la ve, maˇ tu daꞈ heꞈ ve teˇ hpaˍ le, haˆ tu la g'a tuˬ awˬ pon le ga laˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui uˉ nawꞈ nehˆ teˇ hpaˍ le awˬ tu a laˇ k'o naˉ le, teˇ nyi ma ve awˬ hk'aw lo kanˉ te kaꞈ สมาธิ teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ. Shehˆ le iˉ kaˆ dawˬ ve chi kaꞈ le ngaˬ hui awˬ maˇ caˇ heꞈ htaˇ 30 นาที g'uˇ suhˍ iˉ kaˆ dawˬ ve law k'o ngaˬ hui awˬ chi ma ma maˇ g'a caˇ le, bvuhˆ e ve naˉ le, bvuhˆ puiˉ ve le, awˬ caˇ ve kaꞈ bvuhˆ puiˉ e ve ceˇ. Hk'e te leh caˇ keu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ kuiˬ vaiˇ ve ceˇ. Leh awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o kaꞈ le ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo น้ำหนัก awˬ kiˉ luˬ maˇ g'a taˆ maˇ tuˬ kaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ le. Iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawˬ mehˍ le, kehˬ ve iˉ kaˆ le ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo a naˍ laiˉ yaꞈ htaꞈ g'a ga faˍ laˇ g'a ve ceˇ. Awˬ suhˍ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ suhˍ mvuh ve le awˬ fuˉ k'oˍ tzuhˇ hpfuhˇ naˍ ve lawˆ naˍ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a faˍ laˇ g'a ve ceˇ. Le iˉ kaˆ hk'a dehꞈ maˇ dawˬ ve law k'o, tzuhˇ yi naˍ la ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ leh meuˇ hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ le iˉ kaˆ dawˬ ve awˬ hk'aw lo neˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ daꞈ ve ceˇ mehˍ. Le kiˇ lawˇ e k'ai ve naˉ le, maˇ peuꞈ ve le iˉ kaˆ lawꞈ ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ maˇ lawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ peuꞈ ve gu ve htaꞈ pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Le chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawˬ cawˇ lawˬ le, kehˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˬ le, iˉ kaˆ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon g'a maˇ jaˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ shiˍ g'uiˬ chaweh ve chaw jaˇ ve awˬ ceuˬ, kuiˬ vaˇ mui cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ dawˬ maˇ ve law k'o le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ to teˇ hkuˇ baˆ suh ve a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai nga ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ taw awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ daꞈ jaw ve pa taw, hpaˇ daꞈ mawˇ jaw htawˇ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, zuhꞈ leh ve iˉ kaˆ mawˇ ehˉ meuˆ piˇ leh, g'uiˬ baˆ hpehꞈ la ve hk'e hk'a shuˍ yoˬ. Hk'aˬ ma haꞈ jaˇ htawˇ kaꞈ, awˬ ceh maˇ heˆ k'o, teˇ geh g'a ve hk'e yoˬ. Oˇ htaˇ nawˬ ngaˬ nyi g'a g'a haꞈ daꞈ leh, teˇ co-e teˇ geh g'a chehˇ tuˬ bon lawˬ ve, dawˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ shawˍ mehˍ k'ai-oˬ, yuˬ hk'awꞈ gaˬ htawˇ yaˇ leh shu lawˬ. Yaꞈ k'ai ve iˉ kaˆ maˇ hpfuhˆ k'awꞈ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi gaˬ htaˇ dawˇ miˇ g'aꞈ maˇ miˇ-oˬ. Ngaˬ k'o awˬ miˇ ma cawˬ, nawˬ kaꞈ awˬ hpawˇ cawˬ, mawˬ daꞈ htawˇ htaꞈ hk'e maˇ heˆ-oˬ law. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ pa lo laˇ maˇ hpehꞈ, shu k'oˆ daꞈ laˇ hk'aiˉ laˇ ve k'awꞈ jaˇ. K'ai ve yaꞈ k'aw teˇ g'aˇ teˇ caˆ hpehꞈ htawˇ, nyi ma shiˍ hk'aw oˇ htaˇ hk'e le sheˍ law. Suhˉ peuˬ ve aˬ miˍ k'awꞈ toꞈ tcuh piˇ k'o, chaw laiˉ g'aˇ mehˆ g'uiˬ g'a shiˆ tuˬ law. Yehˬ k'a hpawˇ dawˇ k'o, chi baˬ piˇ taˍ maˇ hpehꞈ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ caˇ leuˉ maˇ g'a sheˍ. K'ai ve yaꞈ k'aw teˇ g'aˇ teˇ caˆ hpehꞈ htawˇ, nyi ma shiˍ hk'aw oˇ htaˇ hk'e le sheˍ law. Suhˉ peuˬ ve aˬ miˍ k'awꞈ toꞈ tcuh piˇ k'o, chaw laiˉ g'aˇ mehˆ g'uiˬ g'a shiˆ tuˬ law. Yehˬ k'a hpawˇ dawˇ k'o, chi baˬ piˇ taˍ maˇ hpehꞈ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ caˇ leuˉ maˇ g'a sheˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ, yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ peuˬ a laˇ ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui ca yuˬ tiꞈ maˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui kanˉ te caˇ ve awˬ yanˇ, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ law k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve yoˬ. Kanˉ hk'a dehꞈ te g'a leh awˬ hpu kaꞈ hk'a dehꞈ ca g'a ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'a taˍ ve hpu teˇ hpaˍ htawˇ, yaꞈ nyi ca k'o yaꞈ nyi ceh tiˉ yehˇ peuˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ paw la keuˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ponˬ maˇ g'a ve chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Paw la ve awˬ nyi awˬ yanˇ, uiˍ la ve, naˬ ve, mawˇ e ve, suh e ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ponˬ maˇ g'a ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, maˇ mawˇ sheˍ kaꞈ suh e ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, mawˇ jaˇ awˬ kaꞈ maˇ suh ve kaꞈ cawˬ. Maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Chaw yaˇ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ te laˬ taˍ ve awˬ bon maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, awˬ bon daꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, bon maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te laˬ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o, daꞈ ve awˬ bon te laˬ maˇ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o, maˇ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ te laˬ maˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ kanˉ te caˇ puiˉ a htaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ, teˇ nyi mawˇ la htaˇ maˇ k'oˆ, naˍ la gawˬ la htaˇ, yehˇ caˇ k'ai tuˬ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a g'awˆ teh ve yoˬ. Teˇ pawˆ tiˉ lehˬ, teˇ diˬ pui lonˉ ngaˬ hui g'awˆ teh maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui teˇ nyi ve aꞈ, a tcuhˉ a tcuhˉ maˇ heˆ kaꞈ, teˇ ha pa ve chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ g'awˆ teh leh, maw la ve teˇ yanˇ htaˇ hpu diˬ ehˉ teˇ diˬ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te k'o le, ngaˬ hui hpu haꞈ shaˉ g'a k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ, nga e nga e ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ hk'aˇ chi lehˬ le, hpu haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ yoˬ. Awˬ lawn naˍ baꞈ te teˇ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui hpu g'a g'awˆ teh puiˉ ve yoˬ. Hpu g'awˆ teh ve k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, hpu guˉ piˍ hk'aw lo g'awˆ haꞈ shaˉ ve kaꞈ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, htaˇ naˍ hk'a awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hpu haꞈ shaˉ miˬ g'a suhˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ca g'a taˍ ve 100% ve awˬ hk'aw lo le 10% yuˬ tawˆ leh, ngaˬ hui ca g'a taˍ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui teˇ nyi mawˇ la htaˇ maˇ k'oˆ, naˍ la gawˬ la htaˇ yehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ k'ai ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o le, teˇ ha pa ve aꞈ, kanˉ te caˇ ve ha pa hpfuhˇ 10000 g'a k'o, teˇ ha pa ve 1000 1000 baꞈ, teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui 12 ha pa cawˬ ve maˇ heˆ leh, 12 ha pa ve awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve aꞈ 1000 1000 g'awˆ teh g'a k'o, teˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le 12000 baꞈ g'a-oˬ ve yoˬ. 10 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, awˬ sehˉ baꞈ g'a-oˬ ve yoˬ le, awˬ sehˉ hpaˆ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh hpu ca puiˉ a htaˇ maˇ haꞈ shaˉ ve law k'o, teˇ nyi mawˇ la htaˇ law k'o lehˬ, ngaˬ hui kanˉ ca te gaˇ kaꞈ hpu ca kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu ca puiˉ a htaˇ, ca g'a taˍ ve hpu teˇ hpaˍ teˇ ha pa ve aꞈ, a tcuhˉ a tcuhˉ ngaˬ hui g'a g'awˆ teh g'a haꞈ shaˉ k'ai ve yoˬ mehˍ. Leh nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o ngaˬ hui hpu g'a ca ve yoˬ. Maˇ ca k'o maˇ cawˬ. Chaw yaˇ lehˬ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ leh g'awˇ piˍ teˇ shiˍ ca puiˉ a ceh ceh law k'o lehˬ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ g'a te ve yoˬ. Kanˉ maˇ te k'o maˇ g'a caˇ. Leh ngaˬ hui chaw lehˉ g'a k'oˆ ve awˬ hpu maˇ cawˬ, maˇ cawˬ haꞈ jaˇ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, kanˉ te caˇ kaꞈ mui caˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ piˇ ve kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ cawˬ, maˇ cawˬ k'oˆ leh awˬ kanˉ maˇ te hpu maˇ caˇ ve htaꞈ pa taw maˇ cawˬ ve yoˬ. Hpu mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ce la ve oˇ hk'e ve maˇ heˆ le. Chaw yaˇ hpu ca ve lehˬ teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ g'a yuˬ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ uˉ nawꞈ nehˆ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ yehˇ leh hpu ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh hpu ca ve yoˬ. Hpu ca g'a ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, Kanˉ maˇ te caˇ, hpu maˇ ca k'o leh maˇ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hpu g'a ca ve yoˬ, kanˉ g'a te caˇ ve yoˬ. Lehˬ ca g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ puiˉ ve yoˬ mehˍ. Leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, hpu shi teˇ hpaˍ g'a shawˍ yehˇ puiˉ ve yoˬ ceˇ. Hpu shawˍ yehˇ puiˉ ve k'oˆ ve le awˉ lawˉ teˇ ceuˬ ngaˬ hui hpu yehˇ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ dawˇ nyi cawˇ ve lehˬ, hpu chi teˇ diˬ aˬ htoꞈ ma awˬ pon yehˇ tuˬ le. Yehˇ leh awˬ bon g'a-oˬ laˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ laˇ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpu yehˇ tawˆ e ve teˇ pawˆ le le kaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi ve yoˬ. Maˇ dawˇ nyi leh, nyi ma a loˍ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve law k'o, chaw yaˇ lehˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ maˇ lawꞈ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ pawˆ le le hpu yehˇ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ g'a dawˇ nyi ve yoˬ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ, mawˇ teˇ hpaˍ ca vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, mawˇ hk'aˇ suh le kuiˬ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ vuiˬ g'a tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui g'a shawˍ tehˆ nyi ve yoˬ. Mawˇ hawˇ ve kaꞈ le teˇ saiˍ le teˇ saiˍ lehˬ awˬ hpfuhˇ maˇ shuˍ daꞈ hk'e k'o ngaˬ hui g'a shawˍ tehˆ nyi leh awˬ hpfuhˇ cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ ve mawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a nyi shawˍ vuiˬ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ vuiˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yehˇ tawˆ e ve hpu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a taˍ ve hpu teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le g'a hpawˇ yehˇ hpawˇ, teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a bvuhꞈ tawˇ taˍ ve yoˬ. Bvuhꞈ tawˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma hpawˇ yehˇ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ bon maˇ cawˬ caweh te yehˇ baˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui hpu yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ca g'a ve aꞈ kehˉ taˇ yehˇ maˇ ceˇ mehˍ le. Ca g'a hpawˇ chi maˇ heˆ ca g'a leh chi ma ma taˇ yehˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, chi ma ma g'a ve yehˇ hpawˇ law k'o, ca g'a ve hk'e ma taˇ yehˇ ceˇ le. Chi maˇ heˆ yehˇ k'ai k'o ngaˬ hui hpu teˇ hpaˍ leuˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ca g'a ve aꞈ kehˉ yehˇ maˇ k'ai ve law k'o lehˬ, jeˬ cha vaˇ cha ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'awꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh le ngaˬ hui mawˇ teˇ hpaˍ ca vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le shu mawˇ piˇ laˇ ve htehˉ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ nyi leh vuiˬ ve taˇ te ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mawˇ vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi, loˍ ve laˇ maˇ loˍ ve laˇ chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a dawˇ nyi ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ neˇ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi awˬ, shu mawˇ teˇ yaꞈ yaꞈ laˬ hkehˇ maˇ k'oˆ le hkehˇ hpu ma aˬ ma teˇ ceuˬ chi hk'e a hk'e le htehˉ laˇ ve, htehˍ laˇ ve oˇ hk'e ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le mawˇ maˇ yehˇ cawˇ kaꞈ vuiˬ ve, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ ca cawˬ puiˉ a. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a g'aꞈ mi ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh awˉ hk'aˇ teˇ hk'aˇ le ngaˬ hui hpu haꞈ shaˉ g'a tuˬ, ngaˬ hui hpu teˇ hpaˍ awˬ mehꞈ tawˆ la tuˬ, g'a te yehˇ puiˉ g'a te k'ai puiˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le hpu chaw tehˉ tehˬ a k'o, awˬ yehˇ maˇ paw puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve hpu chi teˇ diˬ awˬ mehꞈ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi leh g'a te k'ai ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ jeˬ maˇ cha hpu ca g'a k'o g'awˇ haꞈ shaˉ ve, htaꞈ na hk'a hk'aw lo a hk'e le keu te ve kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui taˇ kaꞈ hk'aˇ te puiˉ leh awˬ kaˍ awˬ nyu dawˇ nyi leh te puiˉ ve law k'o le ngaˬ hui cawˬ ve hpu chi teˇ hpaˍ chaw awˬ mehꞈ k'awꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Awˬ mehꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui g'a g'awˆ tehꞈ g'a haꞈ shaˉ leh awˬ puiˉ g'a laˇ ve law k'o lehˬ le ngaˬ hui teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ te g'a k'ai ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ laˬ peuˬ taˍ ve awˬ hk'aˇ lonˉ lehˬ awˉ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le ngaˬ hui. Hk'aˬ hk'e te leh, hpu haꞈ shaˉ g'a k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˉ lawˉ teˇ hk'aˇ, hpu g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. G'a g'awˆ tehꞈ ve, hpu g'a ca ve, hpu g'a shawˍ yehˇ puiˉ ve, leh le cuˇ yiˍ kaꞈ a tcuhˉ g'a yehˇ ve yoˬ le ngaˬ hui. Hk'aˬ hk'e te leh, cawˬ taˍ ve hpu chi teˇ hpaˍ awˬ mehꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la tuˬ g'a dawˇ nyi ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi awˬ ceuˬ leh awˬ ngaˬ hui te g'a ve law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ a htaˇ, chi maˇ chi maˇ chi hk'e te g'awˆ haꞈ shaˉ g'a ve law k'o, teˇ nyi naˍ la gawˬ la htaˇ maˇ k'oˆ, mawˇ la htaˇ law k'o lehˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi haˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ lehˬ ca g'a ve aꞈ kehˉ yehˇ tawˆ e ve maˇ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le jeˬ cha vaˇ cha maˇ jaˇ. Nyi ma maˇ sha dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh nyi ma hpawˇ ve a naˍ, uˉ nawꞈ nehˆ hpawˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh naˬ hkanˍ chehˇ ve, naˬ jaˇ leh g'a suh k'ai peuˬ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui jeˬ cha jeˬ tcuhˉ leh awˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh awˬ chi teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a loꞈ e sheˍ htaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu ca ve awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, ca g'a ve hk'aˇ suh ngaˬ hui teˇ nyi awˬ pon g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ pon kaꞈ g'a g'awˆ haꞈ shaˉ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htawˇ yuˬ veu laˇ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chaw hpehꞈ ve awˬ bon htaꞈ chaw maˇ mawˬ, nawˬ ve nyi ma shiˍ hk'aw g'awˇ cawˇ yoˬ k'o, awˬ hpfuhˇ tehꞈ. Shu yaꞈ kuiˬ htaꞈ nyi mawˬ peuˬ ve nawˬ, nawˬ yaꞈ kuiˬ htaꞈ mawˬ k'o, faˉ beˇ taˍ ve chaw yaˇ lawˬ. Hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ le, naˉ g'a daꞈ ve maˇ cawˬ k'o, miˬguiˬ chi ve aˬ miˍ beuꞈ hpfuhˇ hk'e, mawꞈ chaw mawꞈ cheꞈ daꞈ hk'e, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ daꞈ chehˇ-oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ chi yaˇ yaˇ daꞈ chehˇ-oˬ. Haꞈ lo le haꞈ pehnˇ ve, hteˇ cawˇ leh haꞈ k'aˉ ve, chaw yaˇ chaw chaw awˬ hpfuhˇ pehˇ daꞈ ve. Hk'aw hk'aw lo hk'aw hk'aˆ hpaˇ lo hpaˇ ve, shu chaw maˇ heˆ ngaˬ hui, Laˇ hu chaw ceuˬ ceh tiˉ yoˬ. Hk'a dehꞈ te leh dawˇ nyi taˍ cawˇ mehˍ, ngaˬ hui yaˇ co-e gaˬ k'o, chaw ceuˬ mehˍ cheˇ suh cheˇ laˇ. Hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ le, naˉ g'a daꞈ ve maˇ cawˬ k'o, miˬguiˬ chi ve aˬ miˍ beuꞈ hpfuhˇ hk'e, mawꞈ chaw mawꞈ cheꞈ daꞈ hk'e, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ daꞈ chehˇ-oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ chi yaˇ yaˇ daꞈ chehˇ-oˬ. Haꞈ lo le haꞈ pehnˇ ve, hteˇ cawˇ leh haꞈ k'aˉ ve, chaw yaˇ chaw chaw awˬ hpfuhˇ pehˇ daꞈ ve. Mawꞈ chaw mawꞈ cheꞈ daꞈ hk'e, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ daꞈ chehˇ-oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ chi yaˇ yaˇ daꞈ chehˇ-oˬ. Haꞈ lo le haꞈ pehnˇ ve, hteˇ cawˇ leh haꞈ k'aˉ ve, chaw yaˇ chaw chaw awˬ hpfuhˇ pehˇ daꞈ ve. Leh yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ. Aˬ mvuhˬ hkanˇ awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ a. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Htaꞈ laˇ jeuˬ laˇ hk'e k'o, shu iˉ nehˬ mvuhˇ hpu caˇ iˉ shu gaˇ iˉ yaˇ yoˬ nehˬ, yoˬ nehˬ. Suhˍ laˇ hk'e a duˬ iˉ yaˇ tcuh paˍ tiˉ g'awˬ leh, laˇ sha iˉ nehˬ. Tcuh a cehˬ iˉ leh k'o, hpaw tcuh lawˬ lawˬ iˉ yaˇ shu iˉ miˬ hk'aw iˉ leh. Lawˇ pa suhˍ hawˉ leh ceh neˉ hk'ai lawˬ. Hawˉ lawˬ suhˍ k'aꞈ yaˇ hk'e uiˍ maˇ cawˬ dawˇ a suhˍ naˍ taˇ liꞈ yaˇ diˇ ga nawˉ k'o hto liꞈ yaˇ keu uiˍ maˇ a lawˬ k'o. 3 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ นายกรัฐมนตรีเตรียมเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการ เนื่องในโอกาสครบรอบ 75 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ในวันที่ 23 ถึง 24 เมษายนนี้ ทางการอิหร่านและสหรัฐตกลงที่จะเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์อีกครั้ง ในวันที่ 26 เมษายนนี้ ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะลงสนามพบกับทีมเกาหลีใต้ ในการแข่งขันรายการพิเศษไทยเกาหลีใต้ All